Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo mārasenamāsanamāsanā visuddhavo, tiṇṇannampi na maññetha, so no ṭhātu jayaṃsino. Āsanā visuddhavo ငါးပါးမန်းဟု ရန်သူပေါင်းကို ဘုန်းကုန်ချုပ်စင်အောင် ချုပ်ဝင့်၍ လွင်လင်းတကူ အောင်ပွဲယူခါနီး ဖြစ်တော်မူပါပေထသော Yasassi-no အောင်ဇေယျဘိ အောင်သတ္တိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝတ် ငန်းအင်မန်ယုတ် ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့် အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကထံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူခါနီး ဖြစ်တော်မူသော အရှင်မြတ်စွာဘုရားသည် Āsanaṃ buddhahenaṃ ပုလ္လင်ကန်းကို အရင်းနယ်ချဲ့လူမဟဲ့လို့ အတုမပရမေ အရှင်၏ ပတ်ဝန်းကျင်ထံတော်အနီးသို့ တုန်တီးချီတက်၍လာသော Mārasenaṃ ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းကင်တဝိုက် ပဲ့တင်ရိုက်အောင် တိုက်ဖို့ရွယ်၏ စစ်သည်အပေါင်း သိန်းသောင်းပိုးကြီး မာနမင်း၏ ရဲမက်တွေကို Tiṇṇannampi ကြောက်စိတ်လန့်စိတ် အရိပ်မသိ ဆန်ချည်တမျဉ်း မြက်တစ်ပင်ကလေးလောက်မျှသော်လည်း Na maññetha ပါရမီစက် ဘုန်းလက်နက်ကြောင့် စစ်မက်များစွာ ချီတက်လာလည်း အရာမရောက် မလောက်မလေး အရေးမယူ ရန်ငြိုးသူ မာနသင်းတို့ကို ခွင်းလုံးပိုင် အခေါင်နှင်းလိုမို့ အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Yasassi-no အောင်ဇေယျဘိ အောင်သတ္တိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝတ် ငန်းအင်မန်ယုတ် ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့် အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကထံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူပြီး ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားသည် No amhākaṃ မအောင်သေးခင် အောင်ကြွေးတင်၍ အောင်မြင်ရာမျှော် ဘုရားတပည့်တော်တို့အား Jayaṃ ṭhātu အောင်ရန်အသင့် အောင်လံလွှင့်ဖို့ အောင်ခွင့်မင်္ဂလာ အောင်ပါစေမှု ဇေယတုဖြင့် အောင်ဆုမသွေ ပေးဝေတော်မူပါ အရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Jayaṃ bhī အတန်တန်တန် အသွဲသွဲ အန္တရာယ်မှောက် ရန်စုရန်ညောင်းကို မကြောက်မကြ အောင်နိုင်ရ၍ အိဋ္ဌမင်္ဂလာဖြာဖြာနှင့် အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်ဆုမြတ်ပေါင်းကို ṭhātu ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Ṭhātu ယနိဂါစနိဗ္ဗာန် ရသည့်ဘဝတိုင်အောင် ဟိုနောက်နောင်ဝဲ ဂုဏ်ရောင်ထွန်းတောက်တမိုးအောက်၌ တယောက်ထင်ပေါ် သောင်းလုံးကျော်၍ ဘုန်းတည်စိုးထောင်ရောင်မီးကဲ့သို့ မျက်စိစိမ်းပြောင်ပြောင်ညီတဲ့အောင် အောင်ဆုကြီးပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukā bhekkhā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāraṃ kataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Punappunaṃ ဘဝသံသရာ ဖန်ခါကလည်း ခန္ဓာဝဋ္ဌ အမြစ်မပြတ်နိုင်ဘဲ ဇာတိယောနိလင်းတွေ လှည့်ပတ်မှုလျက် သံတိစွဲမိ တည်နေဖြစ်ပေါ်ရခြင်းသည် ဒုက္ခသန္တေ ဇာတိခန္ဓာရှိလျက် ဇာတိဇရာမရဏတို့ မကွာနောက်ဆက်ဝင်နှိပ်စက်သဖြင့် သက်သက်ချမ်းသာမဟုတ်ပါဘဲ လွန်စွာညှိုးနွမ်းပင်ပန်းဆင်းရဲလှပေ၏။ Tasmā ထိုကြောင့် ahaṃ ဘုရားအလျာ သူမြတ်ငါသည် gahakāraṃ ဒုက္ခရှက်လင် ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ်တည်ဆောက်လုပ်သည့် အယုဒ္ဓမာ အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို gavesanto လက်သည်စင်စစ် အဘယ်သူဖြစ်ဟု စိစစ်ထောက်လှမ်း စူးစမ်းရှာဖွေလျက် ဝါစူးစမ်းရှာဖွေသော ဘုရားအလျာ သူမြတ်ငါသည် Anibbidaṃ anibbitantō တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ပိုင်းခြားထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သည့် သဗ္ဗညုတဉာဏ်မဟာကို tavanugge ငါမရသေးသည်ဖြစ်၍၊ vā ငါမရသေးသောကြောင့် anekajāti သံသရံ ဘဝများစွာ သံသရာကာလပတ်လုံး bandhāvesaṃ ခန္ဓာငါးချက် ဒုက္ခစက်ကို ကြောက်လျက်ပင်လျှင် ငါမခင်ဘဲ သံသရာဝဋ်ခြား ရဟတ်၌ မရပ်မနား တပါးပါးလျှင် ပြေးသွားကျင်လီခဲ့ရလေပြီ။ Gahakāraka ဒုက္ခစက်လင် ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ် တည်ဆောက်လုပ်သည့် အယုဒ္ဓမ အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျား ဟဲလက်သမား။ Idāni ဘုရားဖြစ်လံ ယခုအခါ၌ တွင်သင် တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ဒိဋ္ဌော သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကို ရသဖြင့် ဒိဋ္ဌထင်ထင် ငါမြင်အပ်သည် အသိဖြစ်ပေ၏။ တွင်သင် တဏှာယောက်ျားလက်သမားသည် gehaṃ ဒုက္ခစက်လင် ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဝေါတည်းဟူသော အိမ်ကြီးကို puna na gahati နင်းခြေနင်းလဲ နင်းအသက်ကို လေးမဲ့လျှံရှိန် ဉာဏ်ပစိမ်းဖြင့် လေးကြိမ်ဖြတ်ခုတ် အမြစ်ပြုတ်သည့် သစ်ငုတ်တိုဟန် နင်ဖြစ်ပြီမှန်သောကြောင့် တဖန်ထပ်လောက် နင်တည်ဆောက်နိုင်တော့မည် မဟုတ်တော့ချေ။ တေ သင် တဏှာယောက်ျားလက်သမား၏ သဗ္ဗ တခုမကြွင်း ခပ်သိမ်းဥစ္စာ အလုံးစုံကုန်သော hāthukaṃ အခိုင်အမာတည်ဆောက် ခန္ဓာအိမ်တည်းဟူသော ဘုံကွမ်းပျောက်၏ ထုပ်လျောက်ဒိုင်မြှား ကိလေသာတရားတို့ကို bhagavā သဏ္ဍာန် အငွေ့အသက်နှင့်တကွ anussaya သတ္တိကြံမရှိအောင် စိစိကျေညက် ငါချိုဖျက်အပ်ကုန်ပြီ။ Gahakūṭaṃ သစ္စာလေးအင်း နိဗ္ဗာန်လင်းကို မြင်ခွင့်မပေး ဝေးထက်ဝေးအောင် အရေးကန့်လန့်တဟံ ပိက္ခ အဝိဇ္ဇာတည်းဟူသော အိမ်၏အထွတ်ကို vitaṅkaṭaṃ မုန်းမုန်းကြေမွ ငါဖျက်ချအပ်လေပြီ။ Cittaṃ ကိလေသာဟူ မြူအညစ်အကြေး ကင်းဝေးဖြူလွင့် ငါဘုရား၏စိတ်အစဉ်သည် visaṅkhāraṃ သင်္ခါရစက်ကွင်း ဒုက္ခခပ်သိမ်းမှ လွတ်ကင်းရာအမှန် နတ်နိဗ္ဗာန်သို့ gataṃ အာရုံမျက်မှောက် သန္တိဓ သိဒ္ဓိပေါက်သဖြင့် ဆိုက်ရောက်သက်ဝင်မိလေပြီ။ Ahaṃ သုံးလောကထွတ်တာ ငါဘုရားသည် taṇhānaṃ khayaṃ တဏှာတရား ရရှစ်ပါး၏ ပျက်ပြားကုန်ခန်းရာ āsavakkhayā စတုတ္ထမဂ်ဖိုသို့ gato စက္ကဝါ ရိုက်ချောင်းတိုက်တစ်သောင်းမှ နတ်ပေါင်းဗြဟ္မာ ကောင်းတင်းညာလျက် ကြည်သာဝမ်းမြောက် ငါဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီတကား။ Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissagganirajjhāya bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅke nisinno hoti vimuttisukhapaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā dasasattahassa issayena dhammasamādhimauddhahitvā rattiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomaṃ sādhukaṃ manasā akāsi. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imasuppādā idaṃ uppajjati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yadā have paṭuppanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato pajānāti sahetudhammanti. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မပါဒ လုံ့လဝီရိယလီ ရှိပေထသော jhāyato အာနာပါနစသည် ဖုံဖုံ သမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ခြင်းရာလက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆံမဲ့ဆိုက်အောင် စိုင်းစိုင်းစူးစူး အထူးမြန်မြန် ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါ ရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗျာမာနသားမကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သဏ္ဍာန်၌ ယထာ အခြင်းအခါ၌ ဓမ္မာ ဗောဓိပက္ခိယ တရား 38 ပါးတို့သည် ဟဝေ စင်စစ် ပတု ဘဝန္တိ ဥပ ထင်ရှား ဖြစ်ပွားကြလေကုန်၏။ ယတော ယင်းသို့ ဗောဓိပက္ခိယတရား 38 ပါးတို့ ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် သဟေတုဓမ္မာ အဝိဇ္ဇာစရှိသော အကြောင်းတရားနှင့်တကွ သင်္ခါရစရှိသော အကျိုးတရားထု ဒုက္ခအစုကို ပဇာနာတိ ပိုင်းခြားထင်ထင်သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ အထ ထိုသို့ ပဋိစ္စဓသမုပ္ပါဒ်ကို အတတ်ထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သောအခါ၌ အသတော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သဏ္ဍာန်နှင့် သာပါတစ်ခုမှ ကြွင်း ခပ်သိမ်းအုပ်သုံးအလုံးစုံကုန်သော ကင်္ခာ ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်တရား၌ ယုံမှားခြင်း ထိုပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်တရားတို့ကို မသိမြင်ခြင်းကြောင့် ကာလသုံးပါးဝဲဖြစ်ပွားသည့် ရုပ်နာမ်တရားတို့၌ ယုံမှားခြင်းတရား 16 ပါးတို့သည် ဝပယန္တိ ဝိအပယန္တိ နေလျံရှိန် ကျောက်စီးနင်းပေါက်သို့ ကင်းပျောက်ချုပ်ငြိမ်း ရုပ်သိမ်းကြလေကုန်သတည်း။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nirissarāyatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅke nisinno hoti vimuttidukkhāpaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena dhammasamādhimauddhahitvā ratiyā majjhimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ paṭilomaṃ sādhukaṃ manasā akāsi. Iti imasmiṃ assati, idaṃ na hoti, imassa nirodhā, idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ veditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yathā have pātubhonti dhammā ātāpino jato brāhmaṇassa, atha cha kaṅkhā vapayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာပါဒံ လုံ့လဝီရိယလီရှိပေထသော ဇာယတော အာနာပါနစသည် ဖုံဖုံသမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တချင်းရာလက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆန်း မိုက် စိုက်အောင် စိုက်စိုက် စူးစူး အထူး မြဲမြံ ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါ ရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗျာမာနသားမကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သဏ္ဍာန်၌ ယထာ အခြင်းအခါ၌ ဓမ္မာ ဗောဓိပက္ခိယတရား 38 ပါးတို့သည် ဟဝေ စင်စစ် ပတုဘဝန္တိ ဥပ ထင်ရှားဖြစ်ပွားကြလေကုန်၏။ ယတော ယင်းသို့ ဗောဓိပက္ခိယတရား 38 ပါးတို့ ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် ပစ္စယာနံ အဝိဇ္ဇာစရှိသော အကြောင်းတရားတို့၏ ခယံ ကုန်ခန်းရာမှန် အသင်္ခတနိဗ္ဗာန်ကို အဝေဒိ ထိုထွင်းထင်ထင် သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ အထ ထိုသို့ ပစ္စယ ခယ အမည်ရသည့် အသင်္ခတနိဗ္ဗာန်ပရမတ်ကို အတတ်ထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သောအခါ၌ အသ ထိုရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သဏ္ဍာန်၌ အဘတစ်ခုမကြွင်း ခပ်သိမ်းအုပ်သုံးအလုံးစုံကုန်သော ကင်္ခာနိဗ္ဗာန်ကို ထိုထွင်းမသိခြင်းကြောင့် ကိုယ်တွင်း၌မှ ဖြစ်ပေါ်လာမည့် ကင်္ခာ ယုံမှားတရားစုတို့သည် ဝပယန္တိ ဝိအပယန္တိ နေလျံရှိန် ကျောက်စီးနင်းပေါက်သို့ ကင်းပျောက်ချုပ်ငြိမ်း ရုပ်သိမ်းကြရလေကုန်သတည်း။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nirissarāyatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddamaṃ ekapallaṅkena nisinno hoti. Vimuttisukhappaṭisaṃvedī. Atha kho bhagavā tassa saddahassa issayena dhammasamādhimāhuditvā rattiyaṃ paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ sādhukaṃ manasākāsi. Idamasmiṃ sati idaṃ hoti, imasu pādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yadā have paṭuppanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vītubhayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhanti. အာတာပိနော 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာ နှိပ်ကွပ် ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မပဒံ လုံ့လဝီရိယလေး ရှိပေထသော ဇာယတော အာနာပါနစသည် ဖုံဖုံ သမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ခြင်းရာလက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆံမဲ့ ဆိုက်အောင် စိုက်စိုက် စူးစွာ ထူး မြတ်မြတ် ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါ ရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗြဟ္မဏဿ မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင် ရှင်သူများ၏ သန္တာ၌ ယဒါ အချိန်အခါ၌ ဓမ္မဗောဓိပက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့သည် have စင်စစ် ပတုပ္ပန္နိ ဥပ္ပတ္ ထင်ရှား ဖြစ်ပွားကုန်၏။ တဒါ ထိုအခါ၌ သုရိယော ယုကန္တု တောင်စွန်းမှ ပေါ်ထွန်းထွက်ပြု ဦးတည်မူသော နေမင်းသည် အန္တလိက္ခံ အဇ္ဈတာပြင် မိုးကောင်းကင်ကို ဩဘာသယံ ဩဘာသယံသော မိမိအရောင် ချည်တတောင်မြေ မိုက်မှောင် ပယ်ရှင် ထွန်းလင်း တောက်ပလျက် တိဋ္ဌတိ ဣဝ တည်သကဲ့သို့ သော ဗြဟ္မဏော ထိုရဟန္တာသခင် ရှင်သူမြတ်သည် တေဟိ ဓမ္မေဟိ ထိုဗောဓိပက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့ဖြင့် မာရသေနံ ကာမရာဂစသည် ဆယ်ဓာတ် မံစစ်တပ်ကို ဝိတုဘယံ ဝိတုဘယံသော မုတ်မုတ်ညက်ညက် တိုက်ဖျက်ပယ်ဖြောင်းလျက် တိဋ္ဌတိ ပညာတစောင်း ဉာဏ်တော်ရောင်ဖြင့် ထွန်းပြောင် ထိန်လက် ပြူးပြူးပြက်လျင် နေစက်နှုန်းတူ တည်တော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။ Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atha laddhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Tamanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ tamanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇināmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇināmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nittayapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nittayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nittayapaccayena paccayo. Ākaṅkikāni nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nittayapaccayena paccayo. Cittacittādikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nittayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nittayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Sotayatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Upanissayapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Utubojanampi upanissayapacayena paccayo. Puggalopi upanissayapacayena paccayo. Senāsanampi upanissayapacayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpacayena paccayo. Purimā purimā kileyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kileyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanāpacayena paccayo. Kammapacayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapacayena paccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapacayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapacayena paccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Yuvajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapacayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapacayena paccayo. Jhānapacayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapacayena paccayo. Maggapacayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapacayena paccayo. Sampayuttapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapacayena paccayo. Vippayuttapacayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapacayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapacayena paccayo. Atthipacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipacayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipacayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipacayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipacayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipacayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipacayena paccayo. Natthipacayoti. Samanantaraниruddhacittācetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipacayena paccayo. Vigatapacayoti. Samanantaravigatacittācetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapacayena paccayo. Avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayo paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayo paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayo paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayo paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayo paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Tattha tathāhamecchāmi nātho yo tattha sammati. Patvā samantapaṭṭhānaṃ okāsaṃ labhate tadā. နာထော လူသုံးမျိုးတို့၏ ကိုးစားရာ တဆူဖြစ်တော်မူသော ယောသတ္တာချင်း မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် tattha tathāhamecchāmi tattha ခုနစ်လီ နော စလီဝဲ ချက်လဲ ဗွေချမ်း ရတနာကရ tattha၌ ဝါပလင်္က tattha အနိမိတ tattha စင်္ကမ tattha ရတနာကရ tattha အဇပါလ tattha မုစလိန္ဒ tattha ရာဇာရတနာ tattha ဟူသော tattha ခုနစ်လီ နော စလီဝဲ ချက်လဲ ဗွေချမ်း ရတနာကရ tattha၌ tattha ဓမ္မသင်္ကနီ ဝိဘင် ဓာတုကထာ ပုဂ္ဂလပညကထာ ဝတ္ထု ယမိုက် ပဋ္ဌာန်း ဗိဓမာ ခုနစ်ကျမ်းတို့ကို sammati ကအလီလီ ဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီဘုံစီ အသီးသီးကြောင့် နှိုင်းချီမဲ့ရှဲ နဲနဲမွေ့သိမ့် တေစိမ်းပြောထု သဗ္ဗညုဖြင့် ရှေးရှုတတ်တတ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Tadā ထိုသို့ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသောအခါ၌ samantapaṭṭhānaṃ ယုဇနာပေါင်း 84,000 နဲ့ ဝှမ်းဆောင်သာ ကျောက်တောင်ပတ်ခွေ သမုတ်ရေထက် အနေကျယ်ဝှမ်း နီးစုံဆန်းသော samantapaṭṭhāna ကျမ်းကြီးသို့ patvā ဉာဏ်ရည်တော် လျောက်အစဉ်ရောက်၍ ñāṇaṃ ကအလီလီ ဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီဘုံစီ အသီးသီးကြောင့် နှိုင်းချီမဲ့ရှဲ နဲနဲမွေ့သိမ့် တေစိမ်းပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် okāsaṃ မြူးထူးကျက်စား ကစားခွင့်ကို labhate ရတော်မူခဲ့လေ၏။ Yojanānaṃ sattā yāmo pañcatimirabaṅgalo kilokāsaṃ samuddheva gambhīre labhate yathā. ယထာပမာ တန္တု အပြိုင်ပြု၍ နှိုင်းရှုစရာ ဥပမာပုံဆို ဘယ်ကဲ့သို့နည်းဟူမူကား yojanānaṃ 7,000 တသန်း ဝိသာ ဥဿပ ဂါဝုဒသီတိ စတ္တာရိ ဂါဝါ ယုဇနာတို့၏ pañca sattā yāmo 500 ရှိလျား လွန်ကြီးမားသော timirabaṅgalo တိမိရဘင်္ဂလား အမည်ရသော ငါးကြီးသည် gambhīre ယုဇနာပေါင်း 84,000 နှင့် ဝန်းဆောင်သော samuddheva သမုဒ္ဒေ ဧဝ တောင်ခွေပတ်ချုပ် ရေသမုတ်၌သာလျှင် Kilokattam မြည်းစမ်း ရွှင်ပျယ် စမ်းပွဲခတ် ကူး မြူးထူး ကြယ်စား ကစားခွင့်ကို labhati ရတတ် ရလေသကဲ့သို့ evaṃ tattha ထိုအတူ ñāṇaṃ ကံအလီလီ ဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီ ဘုန်းစည် အတည်တည်ကြောင့် နှမ်းရှည် မဲ့ရှဲ နက်နဲ မွေ့သိမ် တေစိမ်း ပျော်ထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် okattam မြူးထူး ကြယ်စား ကစားခွင့်ကို labhati ရတော်မူခဲ့လေ၏။ Thāmadaṇḍassa taṇḍaṃ tathāvatthu sarīrato, taṃ taṃ dhāvanti savaṇṇā lohitādhipatīdhanā. Tathā ထိုသို့ အခွင့်တော် ရတော်မူသောအခါ၌ taṇḍaṃ ပထမ နုညူ ပုံတူအလှ သိမ်မွေ့ နူးညံ့စွာသော ထိုပဋ္ဌာန်းတရားကို thāmadaṇḍassa သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော cattunno ဗြဟ္မဏ လူသုံးဘုံသူကို ကြည်ဖြူရွှင်ပြုံး ရွှေနှလုံးဖြင့် ဆုံးမတော်မူပေတတ်သော မြတ်စွာဘုရား၏ lohitādhipatīdhanā သွေးတော်စသည် ကြည်လင်တောက်ပခြင်းကြောင့် sarīrato ပကတိ အတောင် 18 တောင်ပေါ် ရွှေကိုယ်တော်မှ savaṇṇā ညိုရွှေ ဖြူ နီ မှောင် ရီ ပျိုးပျက် တစ်ခဲနက် အ ခြောက်ပါးသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် taṃ taṃ ṭhānaṃ ဝဲရာ ရှေ့နောက် အထက်အောက်ဟု ဆိုအပ်သော ထိုထိုရာဌာနသို့ dhāvanti ထို၏မှာမှာ ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်၏။ Nīlayo nīlaṭhānehi pīto dadāsa lohitā, tammatammadummiseṭṭhā nikkhamenthu pāpātarā. Nīlaṭhānehi ဆံတော် မျက်နှာတော်ဟု ဆိုအပ်သော ညိုရာရာ အရပ်တော်တို့မှ nīlayo ဝန်းကျင်ပြန့်ဝဲ ဖြန့်မြောက် ကျယ်အပ်သော အောင်မဲညို ကြာညို မြက်ဆင်းညိုကဲ့သို့၎င်း တလျာလျာ တငြိမ့်ငြိမ့် တအိမ့်အိမ့် တနွံနွံ တလွဲလွဲ ခါအပ်သော ပတ္တမြားရွက်ညို ပုဆိုးညိုကဲ့သို့၎င်း ထိုထိုရပ်ခွင် ဝန်းကျင်ပတ်ခွေ မိုးနှင့်မြေကို လွှမ်းအုပ်ညိုစေလျက် မဲနယ်ရောင်တွက် ပြာလဲ့စိမ်းစိုညိုသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkhamenthu ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့် ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြား ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Pītaṭhānehi ရွှန်း၏ကိုယ်ရေး ဝါရွှေရာ အရပ်တော်တို့မှ pīta ပတ်လီဝန်းကျင် ရွှေရီယာဉ်ဆန်း ရွှေပုဆိုး ဖြန့်လှန်းသကဲ့သို့၎င်း ကြည်ကြူမှုန့် ရွှေဝါ မြင်းသီလ ဆေးတံပွင့် မဟာလှေကားပန်းတို့သည် ကောင်းကင်ပြည့်ပြွမ်းသကဲ့သို့၎င်း ဟုန်းလွှမ်းမိုးကာ 10 မျက်နှာ ရပ်ခွင်ကို ဝါလွင်ထိန်လင်းစေလျက် ဝါဝင်းထိန်ပြည့်ရွှေသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkhamenthu ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့် ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြား ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Odhadāṭhānehi အရိုးတော် သွားတော် မျက်ဖြူတော်ဟု ဆိုအပ်သော ဖြူရာရာ အရပ်တော်တို့မှ odhadā ပတ်လီဝန်းကျင် ငွေအိုးမှ သွန်းအပ်သော နို့ရည်အရင်း ကောင်းကင်ပြည့် ငွေဘိတံ ဝေဂသံ တိမ်မြင့်ကာ တဝင်းဝင်း တနွံနွံ တလွဲလွဲ ခါအပ်သော ငွေပျားရ ငွေစပါး သင်းခွေးနွယ် ကျားဖြူ မြှားလေးဖြူ ကြက်ရုံတို့ အုပ်ဖုံးငါ ရှက်ထွေးသကဲ့သို့ ဖြူဖွေးသပ္ပာယ်စင်ကြယ် သန့်ရှင်းသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkhamenthu ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့် ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြား ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Lohitaṭhānehi မျက်စိ သားသွေး နီသွေးရာ အရပ်တော်တို့မှ lohitā စိုးမုန်း တပ်စွဲရဲသော ချစ်ရည် ကမ္ဗလာနီ မြန်းလယ် ခေါင်ယမ်း မိုးဆွေး ပန်းကသစ်အနေလို ရေမြေရော ကောင်းကင်မှာ အာကာသ အဇ္ဈတမှ တိမ်းမှိန်လာရှက်မြည်းသကဲ့သို့ နီတွေးထိန်းခြင်း ဝင်လွင့်သောအဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkamitu ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ တု ထိုမှတပါးကုန်သော မင်းစိတ်ထား မဲနီညိုလောင်းရောရှက်ပေါင်းသဖြင့် မောင်းမှဲ့မှိုင်းအောင် မှုန်ရည်သောအဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်းကောင်း pabbatārā လကဆုံးခါ အဇရာပြင်ကျဲကောင်းကင်လဲက လျှပ်နှင့်ရှက်ကူး ပူရည်မြူးစံ မီးပေါက်လျံကဲ့သို့ ဝဲပျံတက်သပြူပြက်သောအပြင် တခဲနက်ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်းကောင်း dhamma dhamma sarīraparitā ဤသို့သောဓာတ်ဤအရပ်ဟု မသတ်မှတ်နိုင် ထွန်းပြိုင်ရွှန်းဆိုထိုးထိုး ကိုယ်တော်အစိတ်မှ nikkamitu ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ Evaṃ sabbaṃ arahanti yo itāya vijjavātarā, sabbādisāvidhā honti pavanasantitatthikā. Evaṃ ဤသို့ etā sabbaṃ arahanti yo ညိုရွှေဖြူနီမှောင်ရီပြိုးပြဲတခဲနက်အားဖြင့် ထိုခြောက်ပါးသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် yāvijjavātarā သာသနာတော်ရောင်ထွန်းပြောင်ထိန်လျက် ယနေ့ထက်တိုင်အောင် sabbādisā ဝန်းကျင်ပတ်ခြုံလုံးစုံနှံ့စပ် အရပ်ဒေသဆယ်မျက်နှာတို့သို့ vidhā honti ထိုဤမမပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ Taṭṭhikā ရောင်ခြည်တော်ခြောက်အစဉ်လျောက်၍ရောက်လျက်ရာရာ parisāviṃ ဥယျာဉ်ဗိမာန်အစရှိသော ထိုထိုအရပ်၌ဖြစ်ကုန်သော pabba လက်ဆယ်ချောင်းဖြင့် သောင်းစကဝ ထွန်းနိုင်ပါသော ဗြဟ္မာနတ်မင်းစသည်တို့၏ ကိုယ်ရောင်ဘုန်းရောင်စရှိသော အရောင်တို့သည် nassanti တေစိမ်းပယ်ရှင်းမထွန်းလင်းနိုင်သည်ဖြစ်၍ ကွယ်ကင်းပြေပျောက်ကြရလေကုန်၏။ Iti sabbaṃ arahantittā aṅgīrasoti nāmato loke pattakallaguṇantaṃ honti buddhaṃ namathiyaṃ. Iti ဧဝံ ယထာဥဒ္ဓါနယေန အကျင့်အကျင့်စွာခဲ့ပြီးသောနည်းဖြင့် sabbaṃ arahantittā ခြောက်ပါးသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်ရှိတော်မူသည်၏အဖြစ်ကြောင့် nāmato လွန်ကဲထူးမြတ်ဂုဏ်သကကြောင့် ရတော်မူအပ်သော အတ္တာနုဂရာအမည်တော်အားဖြင့် အင်္ဂိရသောတိ အင်္ဂိရသဟူ၍ လောကေ လောကသုံးရပ်ဘုံသုံးထပ်၌ ပဋ္ဌတဂုဏံ ကြီးညက်အောက်တဲ့ပြန့်တဲ့ကျော်စောသော ကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်နှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော နမတ္တိယံ တလောကလုံးညွန့်ရုံးဖြန့်မိုရှိခိုးပူဇော်ခြင်းငှာ ထိုက်တော်မူပေထသော တံဗုဒ္ဓံ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပတ္တမြားမြတ်ရှင်လက်ဝဲတင်သော ထင်ထင်ကြီးသိမြင်တော်မူပါပေသော လောကထွတ်တာထိုမြတ်စွာဘုရားကို အဟံ တရားဉာဏ်ဝင်ရှုဆင်ခြင်မှု မစင်မကြဲယွမ်းဖွယ်လုံးလုံး 32 ဝ ကွဋ္ဌာသကို ကာယသမုတ် အကျွန်ုပ်သည် ဝန္ဒေ ဝန္ဒာမိ သက်တော်ရှိစဉ် သုံးလို့ရှင်ကို ထင်ထင်မှန်းရည် ယုံကြည်ကျိန်ကျိန် သဒ္ဒါရှိန်ဖြင့် ဦးနှိမ်ညွတ်ကာ လက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။